musica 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 andiamo a farlo in primavera adesso mi stiro tutta possiamo dire qualunque minchiazza si si non c'è audio ok musica musica non lo so cazzo musica 20 musica music pronta 3 2 1 sing for me musica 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 Sì, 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 sì. Falla ridere Dani falla ridere Che cosa rispondono una mucca e un toro che lavorano in un'enoteca alla domanda che cosa vendete Una mucca e un toro In un'enoteca non lo so boh vieni No Sei guen tipo quando c'è Tira la sua e portala in giro Facciamo così Allora Ah tipo sacco di patate Si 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 Io ovviamente No Non pensavo che la c'essi vera queste Mi si vedono tutte le sedie da Listen I'll explain Look We have to go No it was terrible sorry Wait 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 We have to go No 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 Marti Vai dai Ma mi ha placata Ok pronti? Ok pronti? Adesso No No Ok Non andiamo! Eh? No! Oh signore E' pieno di muschio Buonanotte I don't know what to say I'll say it anyway Today's a hot day To find you I'll come to will I love you Take on me Take on me Take me I'll drink I'll be gone I'll be gone 420, 420 No, aspetta Stand up It's the moment 3, 2, 1 And this is how we film Oh yeah baby In questo setting sembra più Natale Però No, no, no No, no No, no No, no No, no No, no Spero no No, no No, no No, no Hai filmato? E' di questo It's so weird It's so weird If I didn't want to get you right now I would have your head I'll give you help I'll give you a shot I'll give you a shot No, no No, no No, no No, no No, no No Possiamo ora osservare il suo incredibile sfido di osservazione e di sopravvivenza in questi momenti di crisi Come il suo cappotto inceppato in ramo Dai e dammi Ciao poi fa Mi trovo nella leggerna dei pantaloni Come spreccare la memoria, cazzo Sta pisciando in questo momento, ragazzo Che coglionazza Dov'è? Dov'è? Come è andata la pisciata? Direi che anche questo episodio di pisciate nella natura è stato scrollato Non sai che futcoli Ma scusa non ti viene male a tirarlo fuori al freddo? Eh Dani? Eh? Non ti viene male a tirarlo fuori al freddo? No, è caldissimo Non fate le sorprese Lo sapete anche voi Anche i vostri degli organi genitali No, ascolta il mio non esce da nessuna parte Non ci metti la mano è caldo Raga No, ascolta il mio non esce da nessuna parte No, ascolta il mio non è caldo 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 Grazie a tutti.